Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Goarne mingguta sadarion, ima minggu parjolo dung Epipanias. Dohot topik, hati goran ni debata, di pahot di bagasan Yesus Kristus. Atong tamulai maparminggota marhite marede sia buku ede nomor 70 sada ayat sada saha rodi ayat tulu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natu mopalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo ninna Tuhan Jehova, hehe maho, marsinodang maho, ana Roma namanodangi ho, jala hamuliaon di Jehova, besar di atasmu. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nama rasi roha. Udok kami mauliate tuho. Sian nasa rohanami, ala di joho hami sian haholomon tu hati uron. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai raja itu dimna badiai mahami,
asalam gadda hapor siaon nami, jala asalam badia parange nami, unang marlidang binahin ni portibion, asa sahat hamirap dohot akan aporsea, di goarmu Tuhan ngoluan nasora suda, marhite-hite anak haholongon ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Maredehita sia buku ede nomor 72 ayat sada saha rodi ayat 2. Mahamu barbegu osatung tirnamu, hai yang besar di ginjangmu, nupanong dan dihabu, dona sai laut sakap ni tuhatai dan dibutuh hajul maut dalam hanguladi tung dari lurus di perdalangan nabi. Tatangihon ma pati ni debata di mingguta sadarion imasian pesalmen 82 ayat 3 sahatu ayat 4. Patikos hamuma uhum tuna mekmet dohot tuna sopot somarama odihon hamuma nadangol dohot napogus balua hamuma na mekmet dohot napogos siat tangan ni akapar jahat mapalua hamu nasida atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patimi amin. Marede mahita sia buku ede nomor 110 sia ayat sada saha rodi ayat 2.
terima dosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami. Uparhatutu jala hutopotihami dodosa, dohot pangalosyon nami, nagodangi di julum. Tatap hami marhite-hite asiniroham, jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu kami. Amin. Baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Mucape akadolok jalahu mutala karobean alayang go parasi ni rohaku nasotupa mucat sianho. Jala padan ni hadameoku nasotupa humordit ninna Jahoba siasihiho. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Maredehita sian nomor 644 ayat 3. Tatangihon maturpuk epistel di mingguta sadarion, natar surat sian pesalmen 20 sia, ayat sada sahak rodi ayat 10 sada, tajahama secara responsoria. Lehon ma tu Jahoba hamua liaka anak ni debata, lehon ma tu Jahoba hamuliaon dohot hagogoon. Suara ni Jahoba do di atasnya kaaik, debata ni hamuliaon parohon ronggur, Jahoba do di atas aik akan nabulun. Suara ni Jahoba do uponokon akahau ares, jala papunokon Jahoba do akahau ares di Libanon. Suara ni Jahoba do manggurasahon jilam ni api. Suara ni Jahoba do mabain marasar akatini, jala di palanga do akatobak, jala sudena di bagasa joronai madok hamuliaon.
Lehonon ni Jahoba do sogot pargogo tu bangsonai, tupahan ni Jahoba do sogot bangsona mardame-dame. Ima sahakna martua ma akan atumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Maredehita sia buku ede nomor 580 ayat 2 sahak rodi ayat 3. Porsiautai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaut di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai. Ima na tinubuon ni si Maria nagabe-gabean sianton di perbadia andorang suhabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di panguman ni silatus. Namate tarpajal doibana di hau pinar silang. Natuat tu banua toru dung ditanom. Namulat mangolu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo. Lau hundul tu siamun ni debata Jahoba. Amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi perbadia, jaladong sada huria nabadia. Huria atau halak Kristen akan nabadia. Do dia sesani dosa, do dia tai namando. Mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate. Do dihangoluan nasora sudah. Titing namasa di huriata di mingguon tanggal 2 Januari 2020 danak nasora di basa-basa tuat tado sadadak danak di keluarga na perjolo hari manurung inang boru lubaturuan sorang danak bawa na di hari Kamis 5 Januari 2020 inganan nasida di plat C5 RT 10 RW Tolu Komplek Polri Munjul Manang Wik Tolu. Napa duahon di keluarga Daniel Siboya Inang Boru Hutapea seorang danak bawa na di hari Kamis 17 November 2022 inganan nasida di Jalan Raya Hankam Munjul nomor 20 Sia RT Tolu RW 5 Manang Wik Tolu. Napa tuluhon di keluarga Christian NP Simajutak Inang Boru Sirait seorang danak bawa na di hari Selasa tanggal 3 Januari 2020 inganan nasida di Jalan Haji Bain RT 4 RW Onom nomor 10 Tolu lapangan tembak Manang Wik Onom. Napa opaton
di keluarga jelu bagaul inang boru simajutak seorang dak danak boru na di hari Sabtu 24 Desember 2022 inganan nasida di Cibubur Pitu Manang Wik 10 ruas namar sahid tabuama di tangyangta akka ruas di huriatta na di bagasan parsahiton Grace boru tasoit sian Wik 2 pemulihan di bagas nasida Nyonya Simatupang boru tabah Wik 4 pemulihan di bagas nasida Nyonya Sida Butar boru Situmorang Wik 5 pemulihan di bagas nasida Irabenta boru Sibarani Wik 7 pemulihan di bagas nasida Julio Sihaan Wik 8 pemulihan di bagas nasida Amang J Manalu Wik Sia di rumah sakit Pasar Rebo Amang G Hasugian Wik Sia di rumah sakit Permata Cibubur Dani Prasetya Sirait Wik Sia di rumah sakit Ciracas Anton Simatupang sian Wik 10 pemulihan di bagas nasida Nyonya Gita Bunan boru Hutapea sian Wik 10 di rumah sakit Medistra Amang A Pangaribuan sian Wik 10 di rumah sakit Polri Dewan Koinonia Permingguan sekolah minggu dohot praremaja Mamuka hari Minggu 5 Januari 2020 dimulai ma permingguan sekolah minggu pukul 7 WIB pukul 10 WIB dohot praremaja pukul 10 WIB Papungu tupak tuha perluan manang operasional ni huria di hari Minggu naro 15 Januari 2020 patu pohon ni huria do pasahat tupak baik keperluan manang operasional tupak kubasion ni huriata marhite nong di parade huria amplop songos sikat manang gati ni amplop ucapan syukur bulanan nong tapatupa ditiki di tahun nasalpu domutusi duksidung titingon tabegema panorangion manang sosialisasi sian parar tahun ditolu hali permingguan sadarion taringot sentralisasi keuangan HKBP doho tupak tuha perluan ni huria songonima titing di minggu ta sadarion akka titing na mangihut boima tajaha di warta na adong tatiup be noaeng pinasa ma partikian tu parar tahun songon pasahaton panorengon taringot tu sentralisasi Salam. Shalom. Oras madita saluhutna. Ala suasana tau baru do peon. Atas nama pribadi do keluarga. Upasata mima selamat tau baru nami ma dihamu saluhutna. Selamat tahun. Nah benar sangapan. Amang Pendeta Resort, amang Pendeta Posmana Baho. Nah benar sangapan. Amanami, inanami. Para lado HKB Cibubur na benar sangapan amanami inanami ya nakonami na posegulung sudi kita namar minggu di bagas joron suang songoni amanami inanami namar minggu melalui live streaming perjulu ma pasat kami moliate tutuhata pertingkat basai di siala hai pason na pinasaan na tuhita buhita minggu di huriaut laho mamuji doho pasangapon tuhata kami jongjong di jolon songon mewakili parhalado ni huriata siap para tahun lima mangaleon panorangion manang masukan tu sudi ruas ni huriata mengenai sentralisasi keuangan ni huria khususnya HKBP Nabuluni. Di aturan baru mulai pertanggal 1 Januari jam 00 pasahatom ma pilihan
tu Badan Sentralisasi Keuangan HKBP gudangna 55% dari seluruh penerimaan. Bui mata bereng di warta, adong 12 item di si sudi iko pasahatom ma tu Badan Sentralisasi Keuangan. Kami menusun anggaran ni huriata di bagasa tahun 2020 memang gabe terlambat do ala paimahon aturan nabaku sian HGB pusat HGB jadi ngapasti biamang inang aturan ni mardalan jadi mulai dari sisi anggaran ni huriata program ni huriata asabui mardalan ima kononia marturia do diakonia sudia ka kegiatanna di pisik mahita kurang lebih 1 miliar ima hurang operasional ta molo sudi aturan nasional ta pakai 55% tapasa urusan jadi dihamu amanami nanami na parjolo siya kami perhalado memang huriat tahun iko mardalad do sudi program ni huriat tahun do cara sudi hita mangaleon do pikiran buha pada laton operasional ni huriat tahun jadi memang secara prinsip sudi memang diatur pusat do jadi perbalajuan ni na mangulan nago tiki pedi kita nga siap pusat besudi anon alai kita songon puria ima no patoran nakingan kononia marturia diagonia gudang do kegiatan khususnya ya nak kota na Posobulung sekolah minggu aka pungwa sosial nasing narong di huriaon termasuk mamuse pembiayana ima songon maintenance ni huriat tahun tunggudang do anggo pengeluaran jadi disakapi kami peraladu do di nama nusun program anggaran ni huriata ala sudi pilihan sada dua hian ima operasional ni huriata pasahatom mai sudi sada dua do pilihan tolu sudima pasaton 55% tu pusat. Nah tinggal di kita sunari ima pilihan paupaton ima nang disakapi hami paralado songon berupa amplop alai guarna dang pilihan molo hata pilihan iko krimo tu sudi sesuai aturani jadi sakapi hami ma hamulateon beno mano nampolop hamulateon dohot hamulateos garis miring tupak tu operasional nihuria jadi hamulateon garis miring tupak operasional nihuria moloi tabai guarna 100% dihita deh ima songon himbawa dihami songon parhalado muna pos doro hanami dihamu amanami nanami asa tabay hamu matong sian persembahan muna na biasa paupaton muluboy 2 kali lipat tu 4 kali lipat ima asa mangulu sudi mangulu pusat mangulu huriata jadi ima isa kabihani alai ikon sialias las nerohado ikon sianias nerohado ibaratna molo 1000 pesadari songon persembahan ni pusat na mengisi dana pensiun di HKBP kat 1000 sadari sonari ita pasahat doi tu pusat di mana mengisi kas dana pensiun di HKBP 1000 sadari berarti 30.000 ma sebulan berarti 7.000 masa minggu. Ipe tapasahan. 7.000 pesa minggu hita sahala.
alana tiap minggu benom mai. Nga boy menutupi dana operasional ni huriaon. Molo hurang pianon boy ma tapas talului sian pesta botilon manang pesta huria ulang tahun na biasa talahun. Selama sebenarnya kurang do operasional huria alai dan gudang kurang lebih 150 do sampai 200 beban ni panitia pesta botilon biasa pinasahat imana biasa natajalo sian menutupi operasional huriata sonari molo tusido kita berpedoman berarti orang lebih samilyak meluluan ni panitia dan ada menawar panitia non siya dia luluan na rasudedo kita ruas ni huriata manopang dari panggilan nami amanginang suang-suang ni ama nami doina nami nomor minggu melalui live streaming di pilihan paupatonima alai isima tabayhamu persembahanmu na dan kau semangat kamu kau semangat kita jadi jangan pesimis kita nggak boleh pesimis memang kurang porsi ada kita isi alai kon optimis do kita ido hajong-jongon nami di jolon alai mulai ma berlakui di hari Minggu dan sonari dope nang terus siga tiamu jo promuna jo tak sonari berlaku hari Minggu ma persiap kita masih bagas masing-masing nah ima naboi si pasaton nami songon panorangion ima mengenai sentral si keuangan ni HKBP bodoh berengot tadi wartai sebenarnya pengeluaran tak kirim jadi dang boy gabusan o namang setabi dang boy gabusan alana auditon na dohami sia distrik jala aturan ni huriai na siap pusat paling lambat tuluari ikosaha ma pilihanot tu pusat jadi on sonari ujolo ma pilihanot tak kirim baru di warta selama di warta do tabereng persembahata sonari dang bereng muna do pe ngau kiri pami alana hari Minggu sonari paling lambat hari Rabu ngai kosahat tu pusat ima songon persembahan sentralisasi keuangan ni ima amanginang nabuhi pasatami danga dong nasobui tarpatu pada bata tertulis di songhatan itu hatta di Korintus 2 Korintus ya ayat 7c di haolongi de batado nalas roha mangalehon di bahasa Indonesia sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Jadi pos dorohanami dihamu amanami nanami asa parsidohot kita disudi kebutuhan dohot kegiatan ni huriat tahun asa mardala doh dengan ima song kata siak kami mulai atema dituhata mulai atema dihamu amanami inanami horas madi kita salutna. Tabegema kor sian punguan ina Maranata.
tabege makor sian punguan ama pertukuan. Marede Mahita siap buku ede nomor 74 ayat sada 11 rusna huhup papungu pelean sada A dohot sada B. Di
Hame di debata na sumurung sian saluh roha. Ima mangaramoti aka hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian di Tuhata di minggu ta sadarion ima minggu perjolo dung Epipanias. Epipanias lapatan na hapapatar. Patar. Takas. Alani tatangi homa hata di debata na tersurat di Matius bidutolu ayat 10 rodi ayat 17. Doh tema manang topik minggu hati goran di debata di pahot di bagasan Yesus Kristus. Hujahahami ta pehutihut songonoma hatana. Ujui maro Yesus sian Galilea tubatang ay Jordan lahu padidion ibana tu si Johannes. Alay bajua do si Johannes di dokma. Au dunia patu di diomu habe horo mandapot tonau. Alay diduk Yesus mamaduk ibana. Songoni majolo. Ay tamado tapajongjong nasa hati goran. Dungi dioloi maibana. Asa duk tardidi Yesus pitor hehe maibana sian aiki. Jala muka malangit. Jadi dari dia memiju tod dini dia bata songot darapati sumonggopi ibana. Lalu makuling maswara segijang di dokma. Odo anakku haholongani halomuan ni rohaku do ibana di sima sahatna horas madihita saluhukna. Ala memang songon ni amang para tahun nakani amang situasi itu ala tabaru repeon jadi tongba dohono tuhamuna habang masih buruk lah songgop tu munani sanggar tak cakep tu sisa sitong habang masih buruk lah songgop matu munani sanggar nungga salpu tahun na buruk masuk mahitan wain ualuari tu tahun na baru so adong do bedian eterem baju tu iya doi. Tapi kejutan lain asa jelas takas patar. Habang masih buruk lah songgok matu nani sangga. Nungga salpu tahun na buruk masuk mahita ualuari di tahun na baron. Saya songgok man ka nauli Roma kana jagar. Ai dong gue pas mai mana. Memang mono sian parekel tarupani Fuida sia semangat ta tarida do dibaga selas ni roha apalagi hubereng tabaro mok ta mudah-mudah tabba mok-moki unang alenen masuk angin ate alannya karoti mentega do akan dengan miyaki mesudi amok kadongan saha kursyaon program di HKBP di Guari ma tahun nasa tahunong tahun 2020 di Guari ma tahun profesionalisme profesional bagian di profesionalima sentralisasi keuangan ini profesional jadi mau lo tataringoti profesional setidak-tidaknya ngataride si tanggung jawab yang betul-betul dilakukan. Muhammadna profesina. Jala molotaber turputan ata jahaina kaning. Tarida doisi akka figur-figur tokoh-tokoh tanda kutip molope naga pamet metto rupani ale tu bahasa sisonari profesionalisme. Adong dua figur na betul-betul profesional. Dihadirion adong dua figur na profesional
Ima Tuhan Yesus dohot si Yohanes Pardidi. Dia mah profesional nasida yang betul-betul mereka tunjukkan. Adong batulu pangalahu nasida songon pataridahon. Memang mereka adalah orang-orang yang betul-betul profesional. Bahkan di kijang nidope mula adong batulu pangalahu na di pataridahon nasida bahwa memang mereka betul-betul profesional. Di dia ma natabereng na tulu pangalahon parjulo taida molot topik ni minggu tahun didok hati goran di debata di pahot di bagasa Yesus Kristus. Hati goran di debata di pahot. Jadi mereka betul-betul profesional laho makajong jokon hati goran di debata. Marhite pangalahon nasida na parjulo pangalahoy rohana marpangului marhauduhon. Jadi ternyata orang-orang yang profesional itu nampak dari kehidupan sehari-hari yang memang rohana marpangului marhauduhon. Na profesional ima di pataridahon pangalahon na parjulo marpangului marhauduhon. Taidama hujaha di ayat 10 ujui maru Yesus sian Galilea tu batang air Jordan. Sian Galilea tu batang air Jordan. Daku boto siado lauro hatta sedia daudo Galilea tu sungai Jordani. Ternyata itu bukan jarak yang sedikit. Lebih kurang mah sian Jordan tu Galilea 5.000 km. Lebih tepatnya 4.976,9 km. Mau tabireng gimana misalnya siap peta. Ternyata jarak dari Galilea itu tu sungai Jordan ini 4.976,9 kilometer. Ida saudara lebih kurang 5.000 kilometer. Ini jarak yang tidak sedikit. Sejak Jakarta to Medan sekitar 1.871 kilometer. 1.871 kilometer. Mulu susah. Jakarta Medan. Siap Medan to Surabaya lebih kurang 2.780 km. Siap Medan to Surabaya 2.780 sekian kilometer. Siap Galilea to Jordan lebih kurang 5.000. 3 perjalanan. Tapi Yesus yang berjalan kaki itu menempuh jarak 5.000 km. Dangarong si mutungut. Daunai ada keulan ni halak batakun. Dangdin darupani. Berarti dak keulah kenal Yahudi dalam kalak batak Yesus tadi. Dak keulah ni Yahudi tak terulang. Nang kalak batak memang terulang ni. Aleng kalak Yahudi bah Yesus terulang. Tapi itulah bagian daripada profesional. 5.000 km dia tempuh untuk dibaptis. Aina mardosa do Yesus asa terdidik? Bukan. Si Yohanes Pardidi ulonna mengajak orang untuk bertobat. Bertobatlah karena kerajaan Allah sudah tiba. Alai roh Yesus dengan jarak lebih kurang 5.000 km dan asa terdidik mana untuk bertobat. Suruh ke sana. Soalnya berdosa mana? Dia adalah penebus dan rekod imana terdidik. Kita do rekod terdidik. Lau manesa dosa warisan, dosa tiat-tiangan.
Kita dori kok terdiri asa gawe perjabar di sugo hasonangan na pinaradi Tuhan. Tapi kok Yesus mau bahkan berjalan 5.000 km. Ido sataruk nakan. Ternyata kepribadian orang yang profesional adalah marpangului, marhabuhun. Ima sada pangalahun nama ceuli, nama cedinggan na yang tepat dari dahon di tonga-tonga ni perdalan di mulut tau. Marhabuhun, marpangului. Unang madong niat tepat dari dahon sikap untuk perlawanan. Unang tepat dari dahon sikap lau mengalului jalan merhite akka pikiran na sopas tulo mo ni rohani di bata. Molo nakaling adong programnya pusat songono mat sikap ta siang get sudah na ibui marsia tusak kita patari dahon rohana marpangului patari dahon bahwa kita adalah jemaat nang profesional songor ruas ni huria. Na paduahon rohana marpangului disumbuli mamusehita selalu dalam keadaan sadar diri, sadar. Ternyata orang-orang yang profesional itu dia selalu sadar. Nah, so sadar dulu gawe sega. Tapi dia selalu sadar diri. Ayat 14 hujahan Roma Yesus didima ninna tu si Johannes. Alai ayat 14. Alai bajua do si Johannes didok ma. Au dunia patut didom. Hape horo tua. Bajua do si Johannes. Dia sadar diri. Wah. Tangi mana? Dangale terus Yesus ai turi di mana sunguni nak sunguni. Tapi dia sadar diri. Jadi songoni itu kita di dalam setiap situasi harus betul-betul sadar diri. Jadi adong kalau saya ada anak pengamen, itabrak saya ada amak marmoto, tabrak, sapak dak dan lagi, dak sadar musik. Ala ni humalapuk mana marmotorona matau, boceng mai bana, ibu mbatu rumah sakit, dirawat maisi. Idampingin nama na brakidur pani. Pagi-pagi ilem masusu tidak danahi. Minum ya, ninna amat tanaman abraki ilem minum. Minum ya, saya pergi dulu beli makanan untuk kamu. Bulak manuhur si pangano amat tanaman abraki ibere. Kok kamu belum minum susunya? Nasolomo dorohan minum susuon asa hugati ninna. Ale Roma dan lagi, lo mau hir roh aku minum susu, lo mau roh bahasa dan inupong, mulai jauh nami segala susu obat kami menginum, jadi sedia mabui inumokku, seberapa banyak yang bisa saya minum, dia sadar, sedia gudang dona bui inumokku, Roma mati, ya ini minum 1 gelas penuh, ini tidak di rumah, mulu di jabung. Adung ukuranna sasaloki manang sabar pak galas alengkun saburma si sagalason jalan lenok kumatu hutu duha disadari minum susu asa hato sehat ini dangan lay bere wah susu ijau nami saparoba duyau terhusabur modanginna tapi sekalipun ada di hadapannya diberikan kepada dia ale jaga manat de man dia sadar sukunok kudo patak kasok kudo sedih ya. Jadi selalu ada kesadaran. Songonido nang hita manginang kon selalu hita sadar di situasi kita. Ala memang ragam do. Ketika kita tidak sadar akan diri kita, itu bahaya. Selinari ketika kita tidak sadar akan diri kita, itu membahaya tuh kita. Adong do sada parkarijo nang 6 bulan karijo di sada jauh. Sada jauh ni namora Kristen muse. Ale holan seke bulan ni mana terpermisi me mana tu natai tu na punasa jabui namorai Kristen ni. Bu, saya mau keluar dari rumah ini. Saya mau berhenti kerja. Bahasa soho lebar karijo rupiho.
na pautikku do gaji asal hutabay. Sebenarnya ini bukan masalah gaji. Tapi selama saya di sini saya melihat perilaku ibu tidak benar seperti seorang Kristen. Alang didang longorahku gereja jauh. Si ibu itu terbelalak. Karena sedikit pun dia tidak pernah berpikir tak kaya lau tu rohana perkarejo na jabunay. Mandok sona mau siya karejon tak sumak kuberin songon ina Kriste kun. Jadi memang hati-hati hita, kusadar roh hita. Jadi ulang tari perupanya manginang molo tahata ya ka pangurupit tay hati-hati hita. Baru pangurupit tay maka tahata hita ro. Suatu si perkarejo namin amat sodano si gurbakulu. Halaki pe nggak tahu aku ibu itu si gurbakulu de indah itu. Maka ketika kita tidak sadar siapa kita, kata bereng satu sonari kasus berkepanjangan terus karena dia tidak sadar, sudah merasa hebat, sudah merasa tinggi, sudah merasa punya kuasa sehingga ima tantangan di tonga-tonga di perdalan dan di gulutun. Molo sorong kesadaran bodoh gak bisa kita. Dan anak kalim. Rode jurnal menginum susu, tapi dia tahan. Suatu salah au. Maka ketika ditanya jelas semuanya, baru be idorgo imana saat tunda habis utung durang doh galas nehara imana rupani. Kesadaran diri itu bukti diri bahwa kita memang betul-betul orang yang profesional. Kalau kita sebagai suami yang profesional, kita harus sadar tanggung jawab kita. Kalau kita menjadi istri yang profesional, kita harus sadar akan diri kita, menempatkan kita di dia dulu kita baru pada. Kalau kita sebagai anak yang profesional, kita harus tahu, sadar diri, dulu tak ada tanggung jawab kita. Isi do kita, sungguh ruas kita. Sadar diri mah kita, dulu tak ada tanggung jawab kita. Tatu pahima aka program na pinatu pada pusat songon nang pinaturang ni para tao na kani na patuluhon obartu profesionalisme didok na kaning di ayat 15 ujaha alai di Jesus mandok ibana songoni majulu tamado tapajongjong nasa hati koran. Orang yang profesional pajongjong hati goran. Tidak ada kompromi. Molo didok inamaranata nakani indah rencanamu. Sebenarnya saya tidak mengerti, sebenarnya saya tidak tahu. Alai tamado pajongjong. Tamado tapajongjong hati goran. Dia mah hati goran ini indah rencanamu Tuhan. Ya amang nakaning sian pertukuan. Lugahumma, lugahus sulumi. Ikut tapajongjong do hati goran. Tuhanmu do dongami. Itu mengatakan kani. Tapajongjong hati goran. Tuhan do madongan yang apapun situasi yang saya hadapi, susah, berat, sakit dan lain-lain, tapi indah rencanamu Tuhan. Songon naso tarjaloro haru dak tohonin nasi Yohanes do. Alai tamado tapajongjong hati gora. Jongjong mahita pajongjong hati goran. Molo si Paulus mandokot di Roma 12 ayat 10 sada. Ido imana do supaya kita betul-betul hidup seperti api yang menyala-nyala. Songon api yang betul-betul bersinar, bercahaya, membakar, bukan redup. Salinari api situasi data dupi, kita harus menjadi orang yang betul-betul bersinar, bercahaya. Unang masumurut alai parto dinagirgir mahamu nina.
Songonima tapatari dahon. Asa jupang tikina didok di ayat 17. Las makuling masuara siya gijang. Odo anakku haholongani halomon ni rohaku do ibana. Pendeklarasian, mendeklarasikan isi do Yesusi odo ibana haholongan ni rohaku. Tentu songon ianakku dijabu sudero merindukan hataun omma anak haholongaku. Songon anak kita tunatorasta, kita rindu ketika orang tua berkata, odo anak haholongaku. Songon ruas kita, si huto Kristus, kita rindu Allah berkata, Bapa kita berkata, odo anakku haholongan di rohaku. Panidangyon di debata, dia anak nai. Dapot tikina panidangyon di debata. Ketika kita menjalani hidup ini di bagasan roha namar pengului, roha namar hauduhun. Ketika kita menjalani hidup ini penuh dengan kesadaran, ketika kita menjalani hidup ini pajong jokon hati goran, sahak matu hita hatai, odo ruas haholongan di rohaku, odo anakku haholongan di rohaku. Saya di Batama maka tidak kok kita gabe ka anak gabe ruas haholongan rohana songo Yesus na deklarasikan anak haholongan rohana Tuhan tama masu hita mamulus tahun naik baruon asa gabe anak ni debata haholongan rohana hita martangnya hita mau lihat tema Tuhan disungkuli hodo hami marhiti hatam ditikyon asanay matutu gabi ruas namar pangului namar habduhon namana dadiri natama pajongjong hati goran asa gabi sahat tuhami pasu-pasum akaya nakommo haholongan ni rohapami. Ali Tuhan nami marhiti permingguan namion hu hamalete ho kami do ho di pasu-pasu akaruas ni huriam terlumo bima amanami hari manurung ina nami berlubat turuan di pasahatu sadadana bawa Daniel Siboya boru hutapea di pasahatu sadadana bawa songsoni Christian si majutak boru sirait di pasahatu sadadana bawa nang amanami jelu bangkaul boru si majutak di pasahatu sadadana boru sehoma Tuhan mamasu-masu poso-posoi asagabe anak komo nama katidak kokona sida sian hai tehete honna pasu-pasu na toras nalau pagudang-gudak kodat danahi song-song limang pasahat tami tu huruas ni huriam nama ulang tahun sehoma mana belas ni roha mana bayumur mangalon hahi pason na padoh nak kamara ka persahiton song-song ni maripe nama ulang tahun homa tuhat totong mangihot roha na marsiha holongan asa marhiti holong na siako Maria iya marulupulo marlas ni roha na sida di tonga-tongan di rumah tanggana lau manidangiho rap doa kapinoparna upasa tami tu wali Tuhan akadongan nami ruas ni huriam na tongod di bagasan perawatan di bagasan persahiton manang pemulihan di bagasna Grace boru huta suit nyonya si matupang boru taba nyonya si dabutar boru si tomorang Hirabenta boru si barani Julio siahan amang J manalu amang Gi hasugian Dani prasetya sirait Anton si matupang nyonya Gi tebunan boru hutapea amang a pangaribuan dohot akan nasohagara kami Tuhan seho mamad dauni mangalambohi mamaso-maso sudia kaubat akan tindakan medis asabu itu tong nasida Tuhan marlas ni roha nangakat keluarga na pature-turehon pasuang gugona
asa totong di bagasan gu kunay baru nasida patuloy-tuloy keluarga na di bagasa parsahiton. Nangak ka na marsahi papos roha nasida Tuhan. Hudo padauni. Natuk madauni mananggali nasa sahit naluho di pamatang nasida asiroham. Song-song ni mapasahat kami sudah ruas ni huriam sada danak saat tu nama dua lansia homa mangaramoti mama sumasu. Satu tong marulupul pami Tuhan madalani hari-hari ni ngulu nami tarlumo bima di tahun nai baru tahun 2020. Asi maroham akka program na pinatupan ni pucuk pimpinan di huriam ipurus HKBP song-song unima padalanon ni huriam diganup tirket huria ajari juluani akka huriam parhaladom lahu mangulahoni asabuding kamardalan jala marsitupahan do salu ruas ni huria atong dosa pangalason nami betuhan asiruham sesamay salpuhom may asa tamahami di julom marti Jesus Kristus jalo matang yang nami asiruham amin. Mari demahita huhud pasahaton piliata. Tuhan
pilihat taturupan di debata martangiang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroni sa luhut, sila lo na dingkat doh nasa libasa na maulitus. Upasahat tami masyan na nilon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gebyo notus di jolom, pasupasu may jalaramoti. Asahu parahasya kami pilihanon, pati bulhon harajon mo dito nga tonga ni huriam doho di Portibyon. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim, asalam hutad dahami, godang ni sileleomi tuhami, asalam girgir hami madok mauliante tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata aman yakka hatiuron haroroan yakka dengka bahasa na mauliutus mauliate rohanami tuho ala di papatar holong dohon asini roham marhite sian pangalenommu di anakmu Tuhan nami Yesus Kristus gabe jolma humokop pami widahami siani gorang ni holong ni roham dangna hasuhatan bidangna dohot gajangna dangna tardodo bagasna jala dangna tardungdung tibona ope pujon nami maho ala di pabitarho barita nauli tuhami asa mangulu hami di bagasan asi ni roham siasi maroham sodangi mahami leho matodim patiurhon rohanami asa torang kuidahami habal gommu dohot panodang nasian hui Seleho hami tuanakmu ban upani halujonna ala natinonna hangaluton humokop pami asa matsohot tami mangulahod dosa asa burju jala daulat hami marroha pabua mauliate ni rohanami say sungguli mahuriam asa olo mangaleo rohana dohot artanabe ban silua tuanakmu Yesus Kristus Tuhan nami papatar ma barita nauli tualak si pelebegu dohot parugamo nasing asa marrongoman na sidaroman dapoten panodang nang bicari sa ilehon hiras ni roha tuaka parbarita nauli asa hatop rarat barita nauli tuganuk huta na ditanoon sa ilehon habistara syakko tuaka panggonggomi do tuaka raja tuaka suruan na pinabakina asa do na sida patiruhon dalan ni barita nauli say pauduk marohana sida asarap kami mangului paretta ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin aliaman namin na di Banua Gijang say pinalbadia magwarmu say roh maharajaunmu say saut ma lomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehoma tuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakot Tuhan debatama bohina tuho jala diparsorhoma damena tutodim.
Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.